waco gin ma rwodi myero pe gutii ki jami ma myero gin gutii obed calo tic ma meggi ma pire tek. Me acel ka itye rwot, omyero ibed rwot ma yang ilako nyo ker pa wora alaka macalo man pa Latigo Malamoyo nyo pa Rwot Apwoye. Owoto kome watye ki cokcok owiro 17 ma kome oo wa i kom odoko nyero Alex pa Opige. Jo-ne yang obedo ka telo telo nining ki cikgi onongo obedo timme nining? Me acel myero inen ni Rwot ma ka in ibiwiri myero giwiri ki moo ker. I kin rumini atye ma kakani bene nongo cwako ni en ada nyo olako rwot pa wonne. Adada en olako rwot pa wonne. Ka camo rwot pa wonne, li eni opore kakare. Ci oweko akode obino, guwoto giyinyo ker mapat pat i kine tye pa eco. Lamego oketo kergi ngene nyo wa ceng tin gitye ka tic mukene mere ma gikwongo wirogi cani dong guto kome litino guleyo. Ci gwok pwonye ma kit man, gwok mukene ma jo mukene kome oleyo ker pa wongi mogo nongo pe owok i pwonye ma kare cani kipwonyo ki wigigi. Wan kipwonyo me acel ka imito ibed rwot, bed rwot ma laworo, bed rwot ma laworo dok bed nongo rwot ma kiwiri ki moo pa ker me kabedo moni. Aa, Rwot omyero obed dano ma mwolle, ma laworo, ma mwolle. Ka iwaco mwolle, en aye pe winyo, winyo lok, pe keto i tic oyotoyot. En mwolle, winyo lokki o maber ki mwolo. Ka bene obidwoko lokki, myero odwok ki dwan mamwol. Rwot pe bedo ger. Rwot omyero pe opok dano ma mo keken. Wera lakaka, wera kwa in i bong ma itye kunu, kwa in ingo, Rwot myero pe otim enno. Man kita gin na wan wawok iye i pwony ma peya onongo wacako i tic. Rwot omyero obed nga? Myero obed dano ma pe jenge i lok gopa. Pe jenge i lok gopa mo keken ma ka obino ka in ineno kome kuku kuku me ngom. Kombeddi wan lwodi mukene kimiyo twero botgi ni myero gunen riyo tal. Pe riyo tal en keken, wan wapido kwo. Myero wat rwot mo keken myero pe gujenge. Ka in dong irwot ma kiwilo ki moo. Rwot omyero opwony rumine ma mege i lok me dongo lobo. Komedi ineno lok me dongo lobo tye komedi yo mo mapatpat komedi wai wan wai wan aculi wan ocan wan ocan omyero Rwot ocuk cwiny dano lok me puro cam timo jami ma kelo cene i cingi ki yenyo kony mo mapatpat mako larem ka ma laremi mo tye iye lurem tye iye omi gimi kony me dongo lobo me kwan ot yat ki jami mapol me kwo pa dano. ka ma in itye ka dorone. Rwot omyero owiny owiny peko pa lwak ma mege. Rwot myero owiny peko pa lwak ma mege mo keken ojol calo tong gweno. Man ka in itye Rwot, Rwot omyero opwony kaka ne me macalo aculi Omyero kaka gumar tekwarogi. Tekwaro ka dong iwaco tekwaro jamine dwong, lok me nyom, lok me mar, lok me jami mapat pat calo kirgi ma kelo balo kwo pa dano, neno lok pa twogi ka obino, lok pa mony, rac pa mony ka obino i paco, adwogine bedo ngo? Man lwak Rwot myero obed ka lok ki dano pol kare me nenone ni bal gin marac, nek gin marac, kwo gin marac, mito jami pa lawoti i yo ma pe aram aram pe mitte. Aa, Rwot pe woto ata labongo tyen lok mo ma pire tek. Myero owot i tyen lok ma pire tek, pe woto ata ata. Rwot ka obiwoto, me acel kancila pa Rwot omiyo nge Rwot, Rwot obicito kwene. Pi lok ango? Kwena me lwongo oa kwene? Myero Rwot oket kancilane piny, kit anena awaco myero ki mwolo. An anongo waraga ma waco ni an acit kabedo kuman, kabedo kuman. Nyo ka rwatte acito amito cito alimo larwota, lawota, Rwot munyo ki tyen lok man kuman, kuman, kuman. Kancila pa Rwot myero gunge. Pe dong gipo mere Rwot dong ocito. Pien ni lworo ka gin mo otimo i kunu kono, koni in ipenyo kaka, kaka ca wacci gin ango ma wun kancila wutimo wuweko Rwot latin ocito onongo peto. Man oweko Rwot pe woto atata labongo tyen lok mo ma tere peke. Rwot pe camo atata. Rwot mo keken pe camo atata ma ka oo mere i gangi ja Rwot en aye bino donyo acam nyo ngo. Rwot pe camo atata. Rwot ka ilwongo gwok nyo i gangi kwa ilwongo i yub mo omyero bene ki tyen lokke nongo kancilane ngeyo ka obicito i keny me aculi nyo obicito kwa i pati mo omyero kiniang tere kong maber. Ka giwoto cito kunnu pe giketo camme mere i wi ceng nyo i kin dano mo ni a Rwot dong en. Ki kabedone bene omyero inen ni kiyubo, wun lulwong, wun lulwong Rwot. Yub mo keken omyero nen ni Rwot pe kiyubo mere alwonga mere ata, bedo mere ata i kin dano, boko lok, boko nyero, pien ni lok mogo atata ma wun wutye abokone-ni myero bed Rwot owiny. Ngo gwok ma mitte ka gwok amito lwongo Rwot i yub mo? Rwot ka in imito lwongone, me acel in ilego ker, icoyo waraga i ker, Jo man kancila pa Rwot madongo, nongo Prime Minister tye kunu, won kome tye kunu, karan gitye kunu, jo madongo. Gin gibedo piny gineno lwodo lwod i kom waragani ma peya oo bot Rwot. Ka gitingo gitero bot kabinet madongo pa Rwot ma gimiyo tam ki Rwot. Ka ginongo ni cafari romo cito pa Rwot, Rwot romo cito ki luwange nyo ki kancilane. Gicito Pe Rwot cito kene. Kit yub ango ma Rwot pe cito iye ki yub mene ma Rwot cito iye? Rwot ma ma pe, an koni tye abino, tye ka bino, yub ma pe Rwot gicito iye. Tye mukene mogo ka giniang ni gin na obitero Rwot i tyene pe romo tero Rwot, kancila bikwero, nyo kare okene romo delegating kancilane mo.